Tá fáilte rót ag an níos an garid seo fin cuasaigh level C dó nó aird level dó de chuid gailteanga, agus a bhúniu gom héin éman ó dóil ó dhearú hí na beltainine a ré. Tá aird level dó orlan a rií bhfuil lífacht waithe cosfuir chena héin, a thu mion le chur go mór le na stór focail le na Severus agus le na nólas a bhramda natanga. Bé réimse tappaí sabúla gceist sa cuasa agus éagslacht an waith ó hiú clachtaí dé. Bé deisiigh na ranfartí éisiir le míorna ó nuair tuidir ceir chuirgas, altainna ó tuairis.caí i léamh agus clachtaí granadaí anú bonítharú, chuir le na stór focail agus tuairmí chorniúil faoi cheistin éagsala. Le ní smóála seil faoi éhar na rangana, fech ar níos sin eile ddim a chuid sartidil cuasa ag aird le dó dúchlan de chaintrí lífa Gaeilge. Mar sin mat sa géirí chur go mór le dóid scill na teanga Gaeilge, té go gailteanga.com leis a chuasa seo ag aird le dó a chur an éirithe. Slán go fáil.